Moody's-ն արձանագրած է, թէ Հայաստանի տնտեսութեան ներուժը ուժեղացած է՝ Փաշինեան։ Հայաստան-Ռուսաստան յարաբերութիւնները բացառիկ բնոյթ չունին, բայց յարաբերութիւններ պէտք է ըլլան, սա օրինական դիրքորոշում է՝ Փաշինեան։ Օդեսայի ափերուն Ատրպէյճանի անձնակազմով նաւ մը թիրախաւորուած է։ Ուքրանիան Եւրոպական Միութենէն 3,47 միլիառ եւրոյի չափով հերթական յատկացումը ստացած է։ Ուքրանական անօդաչուները կրկին Wildberries-ի պահեստները հարուածած են, 1.5 շաբթուան մէջ ութը պահեստ շարքէն ելած է։ Ռուսական ուժերը Քիեւը, Լվովը եւ այլ շրջաններ հարուածած են։ Ամերիկայի եւ Իրանի միջեւ բանակցութիւնները կը շարունակուին՝ Փաքիստանի արտաքին գործոց նախարարութիւն։ Իրանի դէմ ռազմական գործողութիւնը դադրեցնելու հարցը չի քննարկուիր՝ Թրամփ։ Քուէյթը յայտնեց չինական ընկերութեան մը վրայ Իրանի հարուածի մասին։ Թուրքիոյ մէջ անտառային հրդեհներ են, տարհանումը սկսած է։